Takk fyrir þetta tækifæri að koma hérna fram og greina frá okkar sjónarmiðum. Ég ætla að nota tækifærið og fara aðeins yfir sögulega hluta og koma svo að okkar skoðun í lokin. Út frá borgaralegri sögu erum við mjög ung þjóð. Við erum mjög fámenn þjóð í stóru landi og með sjálfstæðan örsmáan gjaldmiðil. Undanfarna áratugi hefur þjóðin fetað brautina frá umfangsmiklum haftabúskap og íhlutin hins opinbera í atvinnulífinu til markaðshagkerfis og viðskiptafrelsis í alþjóðlegu samkeppnisumhverfi. Í því felast bæði tækifæri og ógnir. Mikil verðbólga var viðvarandi í landinu frá lýðveldisstofnun fram á miðjan 9. áratuginn. Helstu orsakir þessara verðbólgu voru ytri áföll, þaninn vinnumarkaður og gengisfellingar og það að ríkið fjármagnaði sig að miklu leyti með seðlaprentun. Í byrjun 8. áratugurins urðu miklar pólitískar sviptingar á Íslandi, viðreisnarstjórnin féll og í kjölfarið var ýmsum höftum aflétt. Í gang fór viðtæk endur uppbygging fiskveiðiflotans, virkjanir voru reistar, mikil víxlverkun var milli verðlags og kaupgjalds og gengisstöðugleiki var enginn. Þetta lýsir sér best í því að á árunum 1970 til 79 jukust útlán bankana 3450% og vísitala neysluverðs hækkaði 1402%. Í þessu umhverfi brunnu óverðtryggð lán heimila og fyrirtækja upp á kostnað fjármagnseigenda. Ólafslögunum frá 1979 var ætlað að bregðast við þessu ástandi og jafnframt ætlað að sporna við miklum viðskiptahalla og skorti á innlendu lánsfé. Meginmarkmið með lögunum var að tryggja örugga ávöxtun innlends sparifjár og almannasjóða auk þess að lækka vexti útlána. Þrátt fyrir þetta hélst verðbólga há út 9. áratuginn. Meðal verðbólga 1980-90 var 39,7%. en 25,5% frá 1984-90. Það var svo í kjölfar þjóðarsáttarsamninga ríkisstjórnar og aðila vinnumarkaða 1990 að verðbólga náðist fyrst niður fyrir 10%. Á eftir fylgdi áratugur stöðuleika með meðal verðbólgu upp á 4,3%. Sé litið yfir lengra tímabil þá meðal verðbólga síðustu 30 ára 16,3% og síðustu 40 ára 19,9%. Tilraunir með verðtrygginguna á aftur til 1955 með misjöfnum ummælum og athyglisverðri ummæli frá Landsbanka Íslands frá 1966. Til ein örugg leið til að verðtryggingar og sparifé sem að forðast það sem verðrýrnuninni veldur, sjálfa verðbólguna. Ekkert bendi til þess að verðtrygging stuðli að stöðuleika. Frá gildistöku Ólafslaga fyrir 3 áratugum hefur íslenska hagkerfi farið í gegnum 4 mjög alvarleg verðbólguskeið sem hvert og eitt hefur haft í för með sér gríðarlega eignatilfærslu frá heimilum til fjármagnseiganda. Skuldsetning heimilana var 25% af ársráðstöfunartekjum 1980 en nú hún komin í 300% af meðaltali sem svo mesta innan OECD. Svokölluð verðtrygging eins og hún hefur verið útfærð framkvæmd hérlendis skaðleg hagkerfinu, fjárhag almennings, fyrirtækja og þar með heimilunum. Sjálfvirk útgáfa nýs fjármagns án raunverulegra verðmætasköpunar til grundvallar beinlínis eykur á verðbólguna. Þetta hefur einnig verið nefnt víxlverkun, verðbóta og verðbólgu. Engin hagfræðileg rök styðja slíkt fyrirkomulag við hagstjórn. Verðtrygging flókin, ógagnsæ fjármálaafurð. Neytendur taka í reynd lán með dulinni áhættu og vaxtakjörum sem þeir létu ella ógert. Látið sem selt sé örugg ríkistryggð lánaafurð en í reynd eru heimilin hneppt í langtíma ánauð og eignaupptöku. Í stað þess að spyrja hvað kostar að afnema verðtrygginguna, eigum við að spyrja hvað kostar að gera það ekki. Ávinningur samfélagsins af verðtryggingu í besta falli vafasamur. Það sem gleymist í jöfnum spekingana kostnaður þeirra sem gert að borga aukalega byggt á tilviljunarkenndum markaðsatburðum óskyldum þeim verðmætum sem tekin voru að láni. Kalla verður fjármálafyrirtækin til ábyrgðar á stöðuleika í hagkerfinu með jöfnun ábyrgðar milli aðila, meiri sveigjanleika fyrir lántaka og samkeppni tekin lán með afnámi samkeppnishamlandi gjalda. Hagsmunasamtök heimilana telja verðtrygginguna versta fjárhagsskaðvald heimilana í landinu. Verðtryggingin eins og deyfing gegn verðbólgu þó án þess að vinna gegn henni. Með afnámi verðtryggingar á lánum neytenda skapast mikið gegnsæi og skýrari sýn á raunverulega verðbólgu. Ekki fyrr en verðtrygging aflögð verða sameiginlegir hagsmunir allra aðila í hagkerfinu að halda aftur af verðbólgunni sjálfri. Takk.